Wah, aco, Pa, berhenti. Dih, main berhentian. Dak boleh, oh. Ah, ni jam cek ni jago banyu, Pa. Gek beluber banyu. Is, Amado ni pacak nian. Iyo, pas nak ngaret tahan berhenti dio. Is, cilik nian. Yes, berhasil aku. Beuh, boleh lah Ibal, sesip nian itu. Nah, Don, sekarang giliran kau. Payak, Madon, cabutlah. Kalah push up 20 kali. Sabar, Pek, lagi mikir aku ni. Iyo, pikirkelah nyabut dio cak mano. Huh, geter, ado yang nelpon. Halo? Iyo, sekarang eh? Lupo aku, yo sudah, tunggulah eh. Oh, maaf. Aku ado urusan, kamu lanjutilah eh. Huh, dak seru ini berhenti tengah jalan. Sorry, yo. Calak nian selontok itu. Wek,